Allez, on ouvre la boîte à outils. Le tout premier, le pionnier du genre, c'est une méthode à la fois super puissante et historique, le dosage radio-immunologique, qu'on appelle plus simplement RIA. Le principe est vraiment ingénieux. On marque notre anticorps avec un atome radioactif. Comme cet atome est instable, il émet spontanément un rayonnement. Et c'est ce rayonnement qui est le signal qu'on va pouvoir mesurer très précisément. Cette technique est tellement sensible qu'elle peut repérer des quantités vraiment infimes. Ça a été une révolution, notamment pour doser les hormones ou les marqueurs de certains cancers.